Azul dinna, amek dinna, ça va, ncallah tilim ça va, ki ḥemmleɣ, ki kra n tɛalem, amek aql-iken dinna. Dderya n tfamilt, montit lkit mɛan, win yellan en famille ad disparaît. Win yellan en famille ad disparaît, tferreǧ ara vidéo ayen ɛsali. Nekk ay aytma dayen ṣebreɣ, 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 dayen ṭṭaqa bɣiɣ ad ṭṭerḍqeɣ. Ṣebreɣ, bɣiɣ ad ṭṭerḍqeɣ, ay aytma dayen ɛyiɣ deg ḥeččun yemma-s Leqbayel aya, ḥaca win i tt-istahlen ara. Avidyu aya i lkunt i tlaɛin sens unique. À sens unique, à partir d'aujourd'hui. I win i txedmeḍ ta capture vidéo, iṭeyyeḥ-iyi-d inki. Partager deg lkunt-ik, ceyyeɛ-iyi-d anka tpartager. Malgré ad ixdem avidyu ad iṭleb ssmaḥ, ur ten-tekkes ara. C'est bon, ah, c'est bon, balak ad tɛawed ad tekkseḍ yiwen capture vidéo-nnes win aɣ-d-iwḍen. Nekni ur nettawḍ ara. Nekni dderya n tfamilt, uqsimu billah ma nettawḍ lɛibad. A mmi-s n lqeḥba-nni iṭelliwen i d-iṭeyḥen akken. Ittceyyiɛ-iyi-d ad leɛbeɣ les matchs yid-s, ttrifiziɣ-t, nekk ur t-ssineɣ ara. Tala ma yettḥawil-d, ittceyyiɛ-d, ittceyyiɛ-d, suliɣ-t-id, awal amezwar i d-yenna, yenna-yi-d ay aḥeṭṭiṭ. Akka, qelɛeɣ-as-d akka ḥeččun yemma-s, ur ak-d-iniɣ tura, ruḥ ini ar ḥeččun yemma-k, ruḥ ini ar ḥeččun yemma-s, i ssmaḥ-nni-inek. I wacu txedmeḍ-as-d avidyu, tḍelbeḍ-as-d ssmaḥ i sens unique s yisem Fares Budraɛ, mbeɛd sens unique ikkes lcapture vidéo-nni ixdem-it leɛca, nekk lcapture-nni vidéo ixdem sens unique leɛca, npartager deg lkunt-iw, nekk d acu ara k-d-iniɣ, ruḥ ini ar ḥeččun yemma-k, d ḥeččun yemma-s n ssmaḥ-ik a mmi-s n lqeḥba. Ur ɣelleḍ ara, ur ṭalab ssmaḥ, akka s-qqaren ma takk lebṣel ḥetta teḥṣel ar ḥeččun yemma-twen. D acu ara wen-d-iniɣ a wlad leqḥab, à partir d'aujourd'hui, nekk ay d-iṭeyyeḥ yiwen, ay d-yaweḍ yiwen, ad s-xedmeɣ capture vidéo, la photo-ines, kul s partager ar ḥeččun yemma-s. Ukan ay d-ikkat 24 sur 24, 7 sur 7, 12 sur 12, ay d-ikkat la pipe ubbuc, ur tettsamaḥ ara. D'accord? Ruḥet ini ar ḥeččun yemma-twen a wlad leqḥab, ay iɛeṭṭayen l'essence. Yiwen i yetaxna i d-tfehmin ar ḥeččun yemma-twen, d'accord? Wa d acu i kerhen, aql-iken sufell ubbuc, ruḥ ini ar ḥeččun yemma-twen.